Om Swastiastu. Alit-alit kelas 6 punapi gatra, dumugi kenak rahayu sareng sami. Élingang setata nyaga keresikan, nggih, mangda kenak rahayu, sehat, tur ingat makan makanan yang bergizi. Nggih, alit-alit sareng sami, pun petang wuku, 4 minggu kita sudah berjalan 1 bulan, pelajahan 1 indik anggah ungguhin basa Bali. Sampun tlatarang Bapak saha sampun icén Bapak alit-alit nyawis soal. Nggih. Nah, alit-alit sareng sami, mangkin jagi kalanturang antuk pelajahan kalih. Ring pepelajahan kalih puniki, alit-alit jagi melajahang indik melajah mabebaosan Bali. Jadi, seharusnya di sini kita belajar bercakap-cakap, berdialog menggunakan bahasa Bali yang baik dan benar. Sakémaon duaning pandemi puniki, nah, sané mangkin kanggéang wantah teori, alit-alit durus wacén-wacén bukunyané nggih. Taler sampunang lali, da engsapanga materi-materi sané sampun ajahang Bapak. Nggih. Nah, alit-alit sareng sami, lanturang indik pelajahan kalih puniki melajah mabebaosan Bali. Niki durus alit-alit wacén napi nika mabebaosan Bali. Nika sampun wénten ring halaman 14 saha 15 ring buku Mangu Sastra sané sampun duénang alit-alit sareng sami nggih. Nah, mabebaosan Bali wantah bebaosan sané nganggén basa Bali sané kamargiang olih kalih jatma tur lintang. Jadi yang dilakukan oleh dua orang atau lebih itu yang dinamakan bercakap-cakap, mabebaosan, nggih. Bebaosané punika madué tetujon, mempunyai tujuan nguningayang daging pikayunan majeng sang sané kairing mabaosan. Bahasa Indonesianya juga sudah ada di sana ya, bersama lawan bicaranya. Nah, durus wacén nika. Nah, ring sajeroning mabebaosan Bali punika sampun majanten alit-alit harus bisa merangkai kalimat. Kalimat nika basa Baliné lengkara basa Bali. Jadi, harus bisa menggunakan basa Bali, kalimat yang sempurna, sané paripurna, nggih. Napi lengkara punika? Nah, napi sané kabaos lengkara? Lengkara inggih punika angkepan kalih kruna, jadi gabungan dua kata atau lebih utawi akéh sané prasida ngawetuang arti, yang bisa membuat sebuah arti sané jangkep saha maweweh pola panegesnyané, diimbuhi pola penegasnya, nggih. Nah, alit-alit sareng sami, ring sajeroning teges kruna punika wénten taler yang disebut lengkara paripurna atau kalimat yang sempurna. Kalimat yang lengkap itu sekiranya, sekurang-kurangnya berisi jejering yang dalam bahasa Indonesia disebut subjek. Dan ada juga lingging lengkara yang disebut predikat. Minimal harus ada itu, nggih. Jadi harus wénten jejering, taler harus wénten lingging lengkara. Nah, pah-pahan lengkara, nah, niki dibagi menjadi empat. Napi manten punika? Sampun taler wénten ring buku, durus wacén. Jejering lengkara dalam bahasa Indonesianya subjek, lingging lengkara dalam bahasa Indonesianya predikat, penandang lengkara dalam bahasa Indonesianya objek, pidartaning lengkara dalam bahasa Indonesianya keterangan. Nah, ring pidartaning lengkara atau keterangan ini juga dibagi lagi menjadi empat. Wénten pidartaning genah atau keterangan tempat. Niki ampun wénten contohnya, ring pasar, ring sekolah, ring cariké, ring abian. Nggih. Nah, miwah sané lianan. Pidartaning dauh atau keterangan waktu. Nggih. Ibi, tuni, abulan, awuku sané sampun lintang, nika sering Bapak bilang. Jadi itu adalah keterangan waktu, nggih. Nomor tiga, wénten pidartaning wilangan atau bilangan. Jadi keterangan bilangan yang menunjukkan angka-angka. Nggih, tenga, seprapat, kilo, sa, dua, telu, ngantos 100, tidak terhingga, ya. Itu juga bilangan, ya. Pasang, akit, yang menunjukkan bilangan itu. Terus, sané kaping untat wénten pidartaning kahanan atau keterangan keadaan, kesipat. Oke, nggih, seleg, tegeh, bagus, jegég, kedas, selem, putih nika pidartaning kahanan. Nggih. Nah, durus wacén-wacén bukunya né, pahami, simak betul-betul. Nggih, baik-baik. Pelajari, baca, karena alit-alit harus memahami lengkara atau kalimat jika ingin berbicara menggunakan bahasa Bali. Ya, jika berbicara menggunakan bahasa Bali yang baik dan benar, selain anggah-ungguhing bahasa Bali, alit-alit harus prasida nyusun lengkara atau kalimat itu dengan benar, nggih. Nah, sané mangkin wénten contohnya seperti niki. I bapa mamula biu di tegalé. Nah, pét pradé wénten pitakén sakadi puniki. Ring lengkarané punika, sané encén mawasta jejering lengkara? Nah, kénten tes misal pitakén. Cén nika? Pastika i bapa, yang mana dikatakan subjeknya. Nah, alit-alit, perhatikan niki, oh, bapa jejering lengkara dibagi, dipah ya, dipilah dia ya. Mamula nika kawastan lingging lengkara, biu penandang lengkara, di tegalé pidartaning lengkara. Pidartaning napi nika? Pidartaning genah. Nggih. Nah, alit-alit sareng sami, risampuné alit-alit uning paham tentang lengkara manut linggih, jadi sesuai kedudukannya. Niki alit-alit karyaning durus makarya lelima, lima lengkara paripurna, kalimat sempurna, saha dagingin pah-pahan sakadi conto di wau punika. Sané encén patutné jejering, lingging, penandang miwah pidartaning lengkara. Nggih. Durus makarya lelima lengkara, terus kirim ke WA-nya Bapak, nggih. Nggih, wantah sapunika awuku sané jagi rauh, jagi lanturang Bapak indik nganutin penegas utawi intonasinya, saha nganutin linggingnyané. Jadi, itu merupakan kalimat aktif atau kalimat pasif, itu yang akan kita pelajari minggu depan. Nggih, awuku sané jagi rauh. Terus wacén-wacén malih bukunyané. Oh, sané mangkin sineb Bapak pelajahan rahinané mangkin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.